Tuna thugen laibu honna, i Pu H Mangchinkhup, ex EM ADCC, amah hun i pe ta hi. Pu Valte Ginkhenpau in a gelh Julie aw Julie, i nam lailam khanna ding leh khangthak tuailaite lamlahna dingin, tuniin kei H Mangchinkhup, ex EM ADCC in ka hong ahi. Hiai hi. A kipahhuai mahmah, heutupa'n a suai hon kaihsak dia huai kha, kikem ching dia hi, author in kha, chih kha kon gen ahi. Tuni. I thugenna zinpipa Pu H Mangchinkhup amah hun la dingin a ka sam ahi. Pu John K Ngaihte, Chairman Zomi Council, Pu Suanthang, President, Paite Tribe Council, Pu Muantombing, General Secretary, Paite Tribe Council, huan a Siamsin Pawlpi General Headquarter a Executive te, Siamsin Pawlpi Joint Headquarters Lamka apan a President leh seppihte, huan a Writers Group, i chi diam a Young Writers pawl bang leng om a, huan a, ana upa zaw deuh pawl bang leng i om a, huan a hiai a hong paikhawm, hiai program hong uap nungak tangval u leh nau, na vek un a masa in a, zahna ka hon pe masa hi. Awle, hiai bang program laibu honna Pu Valte Ginkhenpau in a chialna leh deihsakna a hon bawl a, kipahhuai ka sa mahmah a, Pathian in a mi chih talent tuamtuam a hon pia a, huai talent a neihte explore khia a, tua bang a ana zang siamte hi mi lohching leh mi lamzang mahmahte ahi ua. Tuni'n leng, ei lak ah hi writing i chi diam a tangthu gelh novels leh a tuamtuamte hi, a mi hi i tawm lai ziak ahi diam a, kingakna tham taktak dingin a, i zang thei nai kei a, a mi leng i tam kei a. Tua mah bangin a artist bang, la siam bangzah hiam i nei a, cassette khawng, disc khawng bangzah hiam i produce a. Himahleh, tua bang a a bawltute sum leh pai sennate hi panpihna dan a na na lei siausiau sangin a copy thoh a, kikhelh thoh khawng kha i chin dan uh ahi a. A mi mahmah bang leng tasam lai i hi diam chih theih in a novels khawng, tangthu bu khawng tuamtuamte hi, tua bangin a hong pai a. I lak ah tamlou chikte hichibang laigelhna na lunglut lak ah heutupa Valte Ginkhenpau hi phathuai leh pahtakhuai ka sa mahmah a. Aman hi hun paisa khawng ah leng laibu bang bangzah hiam ana bawl in, 2001 ah Chiamnuih leh Thutak chih bang ana gelh khia a, huan a Ka hinna nang din ka pia chih bang ana gelh a. Huan a 2002 in a, Greek sintungbu chih bang ana bawl khia a, huai tua ka hon gente hi ken a bu leng ka na mu kha nai kei a. Huan a 2015 in a Hoihnu Zalmang Lianu chih bang ana bawl khia a. 2016 in a khat a hon bawl khia nawn a, huai hi Nang Kia Na Hi a chi a, huai hi a lehkhabu min ahi a, chial in ka om kha, himahleh program dang engagement ka neih ziakin a ka va tel zou kei a, a bu hi ka nei a, huai ah leng expression te hi hoih ka sa thei mahmah a. Huan a tun 2018 in a Julie aw Julie chih hi hon khiak in a hong om nawn a. Hiaite tengteng hi i nam gou khat hong suak ahihman in a, pahtakhuai leh phathuai ka sa mahmah hi. Laigelh i chih hiai talent chi tuamtuamte hi la phuah siam tengteng hi la sak siam ahi khol kei ua. Thugen siamte hi laigelh siam ahi khol kei ua. Tua ka gen kawmkawm in a heutupa Pauzagin bang a gen sang in a, a gelh i sim leh a nuam mahmah a. Tua mah bang in a heutupa Khenpau bang leng a gelh lam, a gen lam sang in a, a thugelhte hi a sim nuam zaw mai di aw, a thugen kha ka ngaih tam louh ziakin chih bang ka ngaihtuahna om a. Huan a i lak ah hi huchibang lunglutna nei khangthak lak ah leh tampi hong piang khia ahi a, maban hi i nam a ding a gou manpha taktak piang khe ding ahihdan lamethuai ka sa mahmah a. Tua ZC Chairman Pu John bang, hichibang novel lam ah a pai kei leh leng nidang in a Zogam Tangkou chih bang, magazine, monthly magazine bang ana gelh a, huan a PTC President Pu K Suanthang bang magazine tuamtuam ah leh thugelh khawng na na mu di ua. Huan a Tongluang chih lak khawng bang a contribution thupi taktak ana nei a. Huan a sim nop leh a tuamtuam, angle tuamtuam hichia hon kaihkhawm siam mahmah khat chu heutupa Pauzagin bang ahi a. Tua bang in a i lak ah promising mahmah hichibang a nekzonna taktak a neih theih hi hiam chih bel, den a ka chih bang in a i population in a zir nailouh ziak in a ahi thei hiam chih chu ka thei kei a, study zek a ngai din ka gingta a. Huai a 84 kum lak khawng in a, Pu BK Suannou i lak ah leh hong tel a, tu zing bang leh ka ki phone ua. Amah bang leh kha gelh siam mahmah, novel kha ana gelh a, novel a gelh sang in leng la phuah hi a nak siam khol diak a, tulai a S Chingnu in nikum lam a diss a bawl, huai a bangzah hiam bang leng unaupa BK Suannou ahi a. Hichibang la phuah siam i chihte hi a poimoh factor mahmah khat a la a hong lar theihna ding in a, a kaih khatna hi a, a nihna ding in a, a la thu a poimoh mahmah a. Pau upa, la pau i chih bang, theih bang hong poimoh a. Tulai novels bang leng, tua Khenpau bawl hiai, Julie aw Julie bang leng, a la pau luate hi a hong tel kei a, hileleng, tulai hiai a slang lua leh tel khol kei na hilele, tulai modern style sim tak khawng a pau hi a kizang pawl leng, a kizang om kha hi in a ka thei a. Tua bang in a, a contemporary thei di dan leng hon en kawm hi di in a ka ngaihtuah a. Lehkha gelh i chih kha, ei lak ah i chih bang, den a ka chih bang in a, a gelh lunglut taktak hi mi in a i tam louh ziak in a. Nam changkang leh sang mahmahte lak ah hi competition hi ana sang mahmah a. Huaite'n research hial hi kei leleng amau experience ana gelh khiak uh khat a chu, hiai Necropian khat in Bamidele kichi khat in a, lehkha gelhte tengteng in a haksatna kinei chiat ahi, buaina kinei chiat ahi a chihna, a khatna a, a subuai thei pen hi writer's block a chi a. Huai writer's block i chih kha haksa sa, thazoi ngoihngoih peihna bang a thanopna omlou khop a, a lai gelh, a tangthu gelh lai, a novels gelh laite subah thei ding khop in a huchibang problem i chi diam a, challenges i chi diam a, chouna nasatak amau hinkhua leng ana tuak tou a. Huchibang writer's block tuakte ading in a tawldamna a poimoh mahmah chi in a ana gen a, huan a laisim tam hi a poimoh penpen khat a, factor lianpi khat ahi a, huchibang thadah mahmah te'n hi lehkha hun awl dang a, a lehkha gelh lai uh, a tangthu gelh lai uh koih khe phot a, lehkhabu dang, ahihkeileh novels mah hiam, tangthubu mah hiam khat khong thil dang khat a va sim uh hi phatuam mahmah hi chi in a gen a. Huai omzia chu i nek tam leh thak khiak di leh tam chih dan deuh in a, i sim tam a, knowledge theihna i lak lut tam leh i theihna i piak khiak ding leng tam ahi chih dan a om a. Huan a lack of ideas kha a daltu khat a hong hi nawn a. Novel gelh gelh lai, tangthu gelh gelh lai, i leh leng, a maban bangchi sawn di chih kha a idea nei nawn lou mawk. A huchih chiang a i kim leh kiang a environment, ahihkeileh nature, sing leh gua lak khong, ahihkeileh ganhing lak khong a hichia va kiphou khiak a. Tulai bang chu a nop, a baihlam semna chu Google khong leh website tuamtuam khong a ideas kaihkhawm thak, huai hi phatuam mahmah hi, lack of ideas di in a hon chih bang a hon gen a. Huan a hiai ka gen kawmkawm in a, a lack of ideas hi tuan khol kei leh leng, a gelhtu'n bang pen hoih dia chia a pai di dan thei lua hi napi lah, koi pen a hoih zaw di aw chia lungbuai hun bang a om a. Pu BK Suanno in a Sihtanpha in aw chih a gelh lai in a, amah hi kei tung a te ahi a, kei sang a upa zaw ka u te vual ahi a, hi leh leng, a sang a naupang zawte toh hichia kithuahthuah thei khat ahihna hi, 1980, 80 leh chih kuam tou in hi ka na kizui kha ua, ka na kithuah tou kha ua. Sihtanpha in aw chih kha a hon gelh a, a huai hon gelh lai in a bangchi khit di, tragedy lam a tawpsak di maw, happy ending di maw, sad ending di maw, chih khat kha ka kikum khawm zaizai ua, lawm leh vual bangzah hiamte khong toh. Huai kha gen khawm, amah kiang bang a khat in kha, na kitensak kei leh thuak di na hi khong bang, chih dan a, a chiamnuih thutak pian simsim bang a, na na chi pawl bang om a. Huchibang in a khat in, amah tungtang a bel a lack of ideas ahi ka chihna hilou in, a thei lua hi napi in a, a koi lam pang a sihsak di hia, a Romeo and Juliet type a, a nih ua ki-it kingai mahmah, kiteng man lou a sihsak di hia, ahihkeileh happy ending dia bawl di hia chih kikal khong kha ngaihdan ka kikhum khawm zaizai uhi, Sihtanpha in aw chih a gelh lai in a. Huchibang, huan a khenkhat writers te a ding a challenge, chouna leh, a lamzang tak a a gelh lai uh a subuai thei kha lack of productivity chih khong bang, subuai thei tuamtuam, sungkuan ah leng hi thei, ta leh naute bang leng hi thei. Huchidan bang na om thei a. Huan a lack of confidence, kimuan ngamna hi taksap ziak bang in a. Hiai lack of confidence i chih chiang in hi, puksiat theihna ahi a, confidence taktak a neilou te a di in a, maban lametna neilou bang tuk a kipiaksiat theihna dinmun a om thei ahihna. Huan a, a khente'n hi fear of selling, khotlouh di bang a lau a, huchibang, a na paizang taktak theilou khong bang in a, a gelh lai uh bang hiaite khong in hon subuai thei a. Huan a too much competition, ei lak a bel hiai hi a competition hi taktak di omlou in a, a lunglut bangzah hiam khan thak vual teng khut a koih tham khong phalai i hihna hi ei problem hong hi khol kei dia. Huan a sum leh pai hi a tangpi in a ei lam ah, i standard in leng a zil nailou, i khosakna in leng zil nailou hihna sum leh pai haksatna hi a kuakua in leng i tuak chiat a. Disc bawlte, lasat siamte bang leng tua mah problem tuak toutou dan uh ahi a. Huan a emotional breakdown chih khong hi, laigelh mite tuah tou leh haksatna, huan a lack of interest, gelhgelh napi a a interest uh down i chi diam a, maban bangchi dia hia chih khong, theih ngel louh khong ahi chia dinkhawl theih ahi a, lehkhabu leh tangthu khong lohching taka bawlkhia, gelhkhia i chih hi problem a sunga a tuah touhte uh hi tampi mualsuah khit nunga hon gelhkhiak uh ahihna hi phathuai uh, etton tak uh ahi chih hi ka gen ut a. Huan a hiai Julie aw Julie chih kha, ken leng a copy zan takin a heutupan a hong pia, dak 10 apan in a ka na en pan a, ka sim tou, ka sim tou a, kei leng huai a scene laka ka va tel phialphial a, a nuam mahmah a, Médecins Sans Frontières te laka a gari amah driver hi ven va koih khin hong pai tou lam phai lian hon tawn a, huai Bungmual te'n a thuak gige na mun uh, mi a vuak gige na mun uh, huai mun ah vuak a hon thuak a, chih bang a hon gen tou, a hon gen tou a, a sunga chu va dian lut a, i sim kawmkawm a leh va dian lut a va panpih dia hoih sim. A kianga unaupa Zamkhawmang bang in na panpih leh hoih dia chih di lah hilou deuh. Chih khong i ngaihtuahna, a expression te kha real life expression dan a, a kim leh kiang hichia suantuahna tuamtuam te toh hichia hon gawmkhawm chiangin hi a sunga, a tangthu sunga ei leh va kitel ban chih dan in a hong pai a. Huchi neuhneuh khong ahihna hi nuam ka sa mahmah a, hiai a, hiai tangthu apan a i zil theih khat om bel, gentheihna apan bangchi bang a mi hong khosuak ahi ua chih hi i khangthak i tuailaite'n a zil theih di uh om hi in a ka thei a. Huan a Pathian limsakna toh khosakna hi vualzawlna tuntu bang ahihdan bang, hiai tangthu tungtawn in a i minamte'n i zilkhiak theih uh om hi in a ka thei nawn a. A thumna din a nu leh pate zahtak bang a na loh pek ahi chi in a, i nu i pate'n pau upa na na gen uh huaite mah lamzang tou uh, huan a itna nasep, hiai MSF i chihte hi itna nasep ahihna toh in a panpih ngaite panpih dia Julie bang a hong kipiakna, huan a Doctor John bang a hong kipiaknate hi tua bang etton theih di tampi a om a, huan a tuailai hih sunga, khangthak tuailai hih sunga mi hoih hih utna, huan a diktatna leh ginomnate bang lunggulhna a hon nei uh hi, hiai apan in a i zil theih ahi a. Huan a numei hoihlou a nite ziakin a inn leh lou a hon chan uh chih khong bang a om leh, numei hi innsung subuai thei ahihdan chih bang a hon ensak nawn a. Huan a nute itna mahmah hiai tangthu apan in a i zil khe thei a. A tangthu ka sim khit in a ka ngaihtuahna hong om a, Pu BK Suannou in bangchi sihsak di chi a, ka meeting lai uh ka phawk a. A tawpna, mission compound a heutupa Gin in a hon gen bang in a mission compound a amaute gel hun nuam tak va zang khavak singseng nuai ah, a tangvalpa Pau in kha a dawndan lungkim lou hi di hi ven, Julie kha taikhia in, a taikhiakna lam a suamhat pawl i chi diam a migilou pawl in Julie a na man un, a na kam hum uh, aman va zong in kisual uh, huai a kisual khin uh kha Julie kha dawtkhak a om tem ta a. Dawtkhak a hong om chiang a, Pau in a phawngphawng in hon sihsan mahmah ken, nang omlou a kei hing zoulou di ka hi chi in. Chia khat nu lah a sisan tam seng lua hi chiang a sikai niuniau kawm a mit sitsan. A huchih chiang a man sam zel. A zoh di kuan tak a a mit hong hak leh Pau kha kipak lua in, "Julie aw, Julie," chia hong kikou khia hong tawp. Huchi ahihleh, ka chia, ka chia chi nawn ta leh. Huchi ahihleh, lametna om lai e. Lametna om chu, maban ah damdawi inn a kipolut lai uh henla. Huai kha, Doctor John in leng hiai tegel ki-it taktak mah ahi uh chih bang leng damdawi inn a hon thei henla. Amah theihlouh a leh amah kha sangak palai ahihlouh dan a, Julie in leng Pau kha na it lua. A John it kia hilou, aman leng Pau kha na it lua ahihdan bang hong kithei tuah lai leh uh chih khong ngaihtuahna neuhneuh. tragedy hiam hi maithei, happy ending hiam hi thei lai ahi. Huai kha happy ending ahi di leh leng, happy ending sak theih lai. Huai pen kha volume 2 hong hih ngai ta. Ahi a, hope chu om lai simtute adia. Lamethuai mahmah, huai kha, a happy ending lampang hi min a ngaina deuh diam a, den a ka chih bang a sung a i va tel leh zaw kiteng mahmah leu chih sim a om maimah ahi a. Huai lampang hi, U Suan, BK Suannou a pen ka gen bang in a, a tawp lam a kiteng sak khong ka hi ua ka gen gen uleh, a Romeo and Juliet type te bang leng, khangthakte bang chil khial kha di chih bang leh, a lauhuai kawm leh hi ziak leh maithei. Bangteng hileh, volume 2 hong suak khia bang hileh chu, Paupi, Paupu i chi diam a, Pau inn sung a a peibuai a nite lawi kha, bang a dan toh kituak a, lesson khat a hon zilkhiak uh hiam, ahihkeileh Pau adia, Pau khe nuai a hong kun theihna di uh kha hon gelh lai leh, chih bang ka ngaihtuahna hong om a. Lesson kha piak geihgeih di maw. Huan a huai Phailian a Pau vote kha, a mi leh kitheilou. Julie in FIR file mai ne chih chiang a lah, a Pau in phal lou. Author pu'n phal lou. Huai kha a hong dam khiat nung bang a, hon theihkhiak hun bang a hong om a, volume 2 lam ah. Huai jail bang bang kha zu lutsak di, khangthakte'n min pawng vuak mawk chih bang leng, a hoihlouh dan a zilkhiak uh ngai a. Huai a mission compound a mi vuate bang leng, lesson kha a lan uh ngai. Maw. Huaite ban ah kha, diktatna leh ginomna khawng, a Paupu hinkhua mi hoih tuailai, a hindan kilawm tak a khosa ahihna. Hichibang tuailai hih lai a hindan kilawm leh diktatna leh ginomna khawng a, ana kalsuante kha, gah kilawm tak suang khia ahi uh chih bang muh theih di khop in a, a tangthu second volume pen ah hong om lai leh chih bang ka ngaihtuahna hong om a. Bangteng hileh, a overall a lamethuai ka sak chu hiai tangthu tungtawn in a novel tam semsem hong piang leh, a gelh lunglutte bang tam semsem hong piang henla, gelh khe zungzung leh i meman di uh muh khawl khat ka nei a. Huai hi film industry kha hong piang hak lou di ahi. A tang film industry a producer di, a director di, siam taktak bang om leh leng, a thu gelh di, a dialogue gelh di, a tangthu phuak di, a novels phuak khe di i om kei leh kha, a producer te'n leh hih di nei tuan lou ahi. Huaiziakin a i nam in i gou di'n a hichibang novel siam tangthu hiam a tam thei lam i gelh leh chu maban a film industry ei lak ah hi hong flourish mahmah ding ahi chih hi lametna ka nei a. Huan a a nihna khangthakte'n hiai novels te tungtawn a fiction himahleh, hiai novels te tungtawn a zillai hoih taktak, nungchang hoih, hindan kilawm, nu leh pa zahtaknate, diktatnate, chihtakna ginomna i chihte tengteng bang hon pe khe le uh chih hi, ka deihsakna leh ka duhthusam ka hon gen a, hiai lam khawng a ken sawt ka gen sang in a, den chiang a lai gelhgelh bangzah hiam te'n hi, a critic hita leh, hichi leh, khachi leh, chih leh, a hoihna bang den chiang a discussion hong om di ahihna, kei a gelh ngeilou pa sang a, a gelh te'n hi ngaihnophuai pipi gen di tampi nei ding na hih man un a, hiai zah in ka hun ka hon zou ding a, i Pau in tha leh zung, family ah hun piak bang leng haksa maithei, haksatna tampi den a problem tuamtuam, challenges, writers te adia challenges a tuak tham ding in a ka gingta, huaiziakin ken bangpi hihtheih nei kei leng leng, keimah khomkhom a panpihna piak ka ut ziakin a panpihna ka hon bawl ding a. Huai hi kei hun zohna hileh, hiai bang a deihsakna ka tan tungah kipahthu ka hon gen a, uaptute tengteng, noute zahna leh kipahna ka hon pia hi. One way service, two way service chihte kha, vehicle pool hon zang zel un, ambulance, auto, pickup, zat theih vek ahi. Chih hi advertisement dan ahi.